Donc, l'amour entre un maître et un animal se forme vraiment tout à fait naturellement par la création d'un lien fort qui les unit. C'est aussi par le fait de la façon de comment le maître traite son animal. Et moi-même, étant donné que je travaille avec de nombreux chiens, et pas plus tard que hier, il y avait une dame qui était venue chercher son chien après 3 mois d'absence. Et franchement, le chien était tout excité, tout content, heureux. Et pour moi, ce moment-là, c'était vraiment un amour inconditionnel. Mo pran lexanp lisien. E pou mwa, pou dir li, lamour la, li resiprok. Kouma ou kontan ou lisien, ou pe donn letan anver ou lisien, lamour la, li parey. Parski lisien la, li santi. Je pense qu'il y a deux possibilités. C'est soit le coup de foudre, on regarde dans les yeux d'un chien ou d'un animal et l'animal nous regarde et c'est l'amour du premier regard, c'est la confiance directe. On se pose pas de questions, c'est comme ça. Et sinon, il y a l'amour inconditionnel que l'on crée. Comme on fait du rescue ici, à Andy's World, on récupère des chiens qui ont souvent vécu un traumatisme ou qui ont parfois été maltraités. Et du coup, il faut du temps pour créer cette confiance. Merci Erika de la douche. Il faut du temps pour créer cette confiance. Et c'est tout un apprentissage. On apprend à s'aimer, on apprend à être ensemble. Et c'est tout aussi super. Mais je dirais que lorsqu'on apprend à aimer, nos racines sont si profondes dans l'amour que c'est une expérience incroyable. Alors, les animaux ressentent eux aussi les émotions comme nous. Donc, pour établir une connexion avec eux, il faut vraiment aller en douceur, ne pas les bousculer. Il faut vraiment les laisser venir par eux-mêmes et vous verrez que tout cela va se faire naturellement. Puis, il faut aussi savoir les rassurer en les caressant, par les moments de jeu et surtout par les friandises. Seki mo pou dir, enn zanimo, pa ve dir ki ariv enn ler nek donn li manze ek enn zourne li res anferme. Nou bizin ena letan pou li. Setadir, lematin, nou leve, nou okip li, nou fer tou, donn li, nou amenn li marse, nou amenn li galoupe, nou zwe avek li. E sa letan ki nou pase avek li la, se sa ki konstrir sa konfians la. L'animal, il a besoin d'une chose qui est certaine, c'est son besoin vital et c'est manger. Il a besoin de manger chaque jour. Et je pense que si tous les jours il a quelque chose à manger sans qu'il ait besoin d'aller chercher dans les poubelles, eh, t'es vilaine, sans qu'il ait besoin d'aller chercher dans les poubelles, il se dit : « Ah, bah, c'est peut-être pas mal ici, je vais peut-être rester, je me sens bien, j'ai à manger tous les jours, c'est nickel. » Après, il y a l'affection qu'on peut donner, qu'on peut recevoir. Ça aussi, c'est tout un apprentissage. Parfois, les chiens ne se laissent pas approcher aussi facilement. Ça prend du temps, il faut de la patience. Et je dirais que la troisième étape, c'est l'éducation. C'est le oui, non, c'est good girl. Là, t'es un peu une girl, c'est pas toi, là, comme ça, voilà. On met une petite distance entre toi et moi. Et c'est ces trois étapes qui sont extrêmement importantes. C'est très personnel, mais c'est ce que je pense. Alors, l'animal que j'ai toujours rêvé d'avoir, ben, c'est vraiment un husky, car ce sont des chiens que j'apprécie tout particulièrement par leur apparence de loup. Et j'aime aussi leur côté protecteur, ils sont vraiment doux comme chiens et surtout pour leur intelligence. E pou mwa, lanimal de mes rêves, se husky, enn ras de chien, Siberian Husky. E mo'nn gagn lasans ena li 5 an de sela. E mo kapav dir poukwa mo kontan ena li, se enn lisien familial. E pou termine, pou sa zourne mondial de zanimo la, mo ti ena enn ti mesaz a fer pase. E si zot ena zanimo lakaz, okip zot bien e aret maltret zot. Mersi. Et quel animal je rêve chaque nuit ? C'est un chien. Parce que ma famille et moi-même, nous avons toujours vécu avec des chiens. Nous sommes, je pense, nés dans des dodos de chiens. Donc, nous aimons les chiens. Et nous avons un refuge avec presque une centaine de chiens. Et voilà. Et ma sœur, elle dit la licorne. Voilà.